Enggo denggo lawes ia ma enggo sikap, adi lanjutkenna sekolahna turang. La kap bage, mbiar aku rusur kuah nge kari ateku, nina. Enggo la kin mbarenda enggo ajarindu ia, kurang kap mbarenda ia kuperdiateken, nina. Gundari enggo jadi kebiarenku. Ya, sitotoken ka dage, nanamna mbarenda, kurang perdiatekenndu, la berekenndu jurus-jurus ngadapi si mehuli bas kegeluhen enda, sanga mbarenda ras denga kita jenda turang, enggo ertoto dage kita. Dan enggo jadi penyesalen. Pendeta pe lit bage, pendeta. Kam piga kempu pendeta nina, ermama teman pendeta nari. Gua kin nindu, kempu ajari ia lampas ni. Gua kin maka bage nindu man ningku. Aku enggo kecolongen nak nina. Gua kin nindu, ya. Kurang mbarenda kuajari impal doa baik si dilaki si diberu. E maka gundari kai pe lit pemetehna. Enggo erjabu si erjabu, rubat ia usur kerina ras teman geluhna, la lit pemetehna nina. Pancing kau kita ku mbarenda rusur, la ka kin kuarap pe bage tirna ia galak ni. La sigejap memang anakta enggo ia lawes. Meter ia galak, lang situhuna lo kap rempet, ma bage. Kita nge enda taren terlale-lale. Jadi bage me kepeken anakta butuh tuntun, kita pe si didik ia bage. Jadi termasuk contoh si terakhir, lit kuta kami ah ndu, iting rumah gugung nina. Iting rumah gugung enda ndu, sakit usur. Nete usur i mene. E maka sirup-sirup. Bage nomor 11 usur babo biberne. Perlego, sakit. Perudan, sakit. E maka sungkuni, gua maka sirup-sirup kam e iting. Adi lego wari, ban lego enda nge empuk. Adi perudan wari, ban udan enda nge. E maka sekali jumpa ia ras sekalak pertua. Pertua ndai terampil ka kin kuta kami ah sada, nguda denga. Mana penggemalan man iting rumah gugung ndai. Kam gua kin maka metua la sehat usur e, iting, nina pertua ndai. Aku pe lo kueteh, nina. E maka sungkun pertua ndai, tah gulut kin usur ukurndu iting, nina. Ya, aku gulut pe lo kueteh, la nge deng geluh, gua kin ma gulut nge, nina ka. La kap bage lit ende-enden bas gereja kami ah iting. Hati yang gembira adalah obat. Tapi de susah, kerah banna tulan ting. Nina ka, nina ka ende-enden sekolah minggu bage. Ya, adi nggeluh ma susah nge. Selidik-selidiki pendeta ndai dungna dat meturi-turin bas iting enda. Lit kepe dua anakna, gulut usur ukurna. Lit anakna sendilaki sada enggo ngempo, tading pajak sore Medan, enggo dua je kempu, dahin anakna ndai erbinaga es ia ja. E maka lit ka anakna agina ka teruh si enda nomor 2, diberu, e pe enggo sereh tading Pancur Batu, dahinna erbinaga payung. E pe je pe enggo ka dua kempu, kepe gulut usur ukur iting enda. Perudan ngenca wari e, ingetna anakna ras permenna ras kempuna si pajak sore e. Udan ka wari e. Ise ka nge minem es nge bagenda medede wari e. Ia gugung nge kak tading. Gugung. Langa bo tentu udan pajak sore bicara udan pe gugung. Em je, berngi pe bage rar nina senge begina. Gudibah, gudibah ia, gudibah, gudibah ia bage. La tunduh-tunduh bas ia medemah. Lego ngenca, ma dua ka ngenca musim bas kita enda, la perudan lego. Lego kenca e kam jadi tangkelenna. Ingetna ka anakna si Pancur Batu ras kelana ras kempuna ka dua. Ise ka nge ndukur payung ne lego bagenda. Bange kari perpan kela ndai ras anakku ndai, kempungku ndai bange. Kudibah, kudibah usur bas ingan medemah jadi tangkelenna. Bage kepeken ceritana iting enda, maka sakit kata wari enda. Dungna putusken pertua ndai reh nina. Ting, erlajarlah kam ku Berita Si Meriah enda, Ting. Arah lampe, arah sektor enda ka rumah enda. Aku je pertuana ini, erlajar ka. Nungna nggit iting ndai, erlajar ia. Ula pada gedang saban pelajarenku, nakku, aku pe enggo enda bau taneh, enggo metua dia. Ue iting, ia gedang, pokokna arus dan kunci-kunci kegeluhen, gelah ulanai kam sakit. Dungna bage ndai, reh dame Kristus e ku bas pusuh iting ndai. E ngajari ia. Maka kepeken perik-perik bai ula lebe tukang es pajak sore, ula lebe perminangga payung i Pancur Batu, perik bas mbal-mbal pe cukupi Tuhan. Maka bengancoli si biasana turah bas taneh mesera pe, seh kal jilena rudangna ban kuda, bungana ban kuda. Raja Salomo si bayak nai pe, la lit bajuna jilena bagi bengancoli jilena. Apai kakakndu, oda iting ndai tuntunen si bage arah dame Kristus. Kerah imanna ndai to, kerah. Sehat iting ndai. Jadi bage turang ras senina, enggo ben wari ah, dame Kristus e enggo reh sekalenda. Em lias ate bas Dibata nari man banta. Tah kai gia perbebenndu? Kai gia si la payona denga bas kekurangen-kekurangenta? Ate Tuhan e mereken tuntunen tole arah kerehenna bas tahun enda, arah Natal enda, si alo-alo nari. Terlebih-lebih bas tahun perpolitiken tahun depan. Je pe kuakap, adi enggo lah Tuhan ndai nuntun, tah lit gia kam pagi calon. E maka kuulihi nderbih nai, enggo kuakapken nderbih nai bas kami jumpa man hamba-hamba Tuhan, pertua diaken, bage pe pengurus kategori. Maka bas tahun depan, tah jenda gia kam pagi milih tah gugung. Adi milih kam pagi, dame Tuhan e lah nuntun kam bas milih. Ula itunggangi keinginen-keinginen si deban. Peduaken, adi lit pagi calon, kam kampanyelah alu bersih. Turiken programndu, adi lit kin jurusndu membangun masyarakat enda, turiken man jelma si nterem. Ula money politik, ning kami nderbih nai, kos politik memang lit. Lit. Tapi ula money politik. Adi kam calon, turiken program ku jelma si nterem, programndu, cara-carandu untuk membangun sue ras cita-citandu. Bersedia tandu. Ula pagi nganting-nganting seluar ninta nderbih, ma bage pertua. Ula ka kari turah merengndu dosa la terpilih. Rugi GBKP enda adi la kari mereng. Sa si calon e usur idah kami taneh Karo ah, buen usur si la dat asa dat. Adi buen kari mereng ngasangken tegak, enggo rugi kita. Janah bersiap adi menang harus amanah. Harus amanah. Kita enda pekenaken masyarakat. Membangun bas negara Pancasila enda. Jenda pe kam bage harus kam bergaul. Kam nge enda anak-anak Tuhan, wakil GBKP, dutana bas arah Cengkareng enda. Bagi ning kami nderbih nai, kita negara Pancasila, labo ateta agamanta saja nggeluh. Ula kita talu asa nininta nai. Nininta nai ngasup nggeluh bas rumah waluh jabu. Waluh jabu. Dame kerina. Ersada arihna, peganci ia ngiani rumah e, erkerin nina. Gelah sekalenda ku juma kerina, jabu benana kayu ngian rumah. Gelah ula lit kebakaren, ula masuk pinangko. Jagaina rumah e sada, pagi lepar benana kayu, pagi si sedapur ras benana kayu, pagi si sedapur ras lepar benana kayu. Bage ka ujung kayu ras si debanna kerina, peganci, ersada arih. O kita kap bas Indonesia enda, langa bo waluh jabu, enem jabu denga sada rumah. Sada Indonesia enda, anggaplah Indonesia enda rumah waluh jabu enda, enem Adi megegeh kin kam nina kalak Karo, angkatken kalak e, e tandana kam megegeh. Hargai agama orang lain. Labo perban sipandangi agama kalak e maka mejile agamanta enda, tapi justru apabila kita mampu menghargai kelebihan agama orang lain, itu berarti kita luas, dewasa, berkualitas. Bage. E maka kam jadi berkat, jadi pasu-pasu kam jenda, bas taneh perlacangen enda. Jadi pasu-pasu kam man kerinana. Bangunlah kota di mana kamu tinggal, nina Tuhan man Nabi Jeremia, sangana ia ibuang. Kam labo ibuang ku jenda, kam enda ertina dahndu, jenda ka kin panggilen hidupku jadi saksi. Adi kalak ndai ibuang ku Babil, jah pe arus ia jadi berkat. Ersaksi man kerina bangsa nina, bage. Jadi bage pas tahun depan, penekanen GBKP tahun politik. Politik nina labo taktik-taktik akal-akalen. Tapi politik nina uga maka kerina ermalem ate, e nai. E ertina politik e. Kerina stakeholder dat perhatian, datken kemalemen ate, iperhitungken kerina kepentingenna, e politik. Jadi, bage pas tahun depan, GBKP semakin menjadi berkat bas dunia perpolitiken gelah ola, sebab adi bagenda, la kenca dame Kristus e bas pusuh si calon e. Bagenda e, money politik tuntunenna. Tentu balikenna ka kari lebe. Aku merenda enggo mbue gerik ndatken jabaten enda, uga nge kuban balikenca nina. Enggo ka kerokna rusur bage, la dame Kristus ndai jadi tuntunenna jadi pemimpin. Enda me kuakap perlu ras-ras kita belajar lebih dewasa ras perpolitiken enda. Lit memang pemimpin-pemimpin enda, talenta si bage bereken Tuhan, maju talah kam si lit talentandu bage, guna peguliken, memberkati, dame Kristus ndai kari nuntun kam. Memang bage bas GBKP ula berpolitik praktis, bagi ndai kataken ketua runggun, sekretaris runggunta, ula pake mimbarta untuk bage-bage. Kuakap merenda naras pendetanta, enggo sempat ia merenda jadi anggota dewan i Rudi, Pendeta Rudi, narasta i Batam. Tanggalkenna lebe jabatan pendetana, la pakena gelar gerejana untuk meraih. Bagus, bagus. Karena ia berjuang, sering e pendeta ras pejuang bas perpolitiken kepemimpinan ras si debanna, asal sama-sama dituntun oleh dame Kristus, enda jadi berkat kerina. Bage. Kai pe profesindu, semoga dituntun oleh dame Kristus, e maka mari sisambut lebih dalam bas Natal enda gelah Ia nuntun kita malem ateta jadi pasu-pasu kita bas kegeluhen enda. Amin. Ras kita ertoto. Enggo idengkehken kami kataNdu, Tuhan. Bage meliasna ras ulina Kam.